politics ke wang bom dam bom pu lapen ke elections ke pathu bom wang bom pu lapen ilitum langnam lu lipre karbieng long long pini congress atum tanang hai tahai bjp tum tanang hai tahai aphlc tum tanang hai tahai lapen kumania song tame nang hai tahai sedame song ke wang bom dam bom ji song ke wang bom dam bom ji lapen song ke nchelar bom wang bom ji sedame ilitum karbieng long ke lake dak amat si chedot hotpo lapen karbia khai ke dak amat si chedot hotpo la potsi karbia khai ke chedot hotpo potsi hala song dum ta pachi song bom na pawang bom te pawang bom na padang bom te padang bom na kerem dum ta karem bom na ke hai dum ta pahai bom na seta non ladak ilitum karbiang long long abang ke ilitum karbie tum kachipang tang ponang ji lapen ke non ladak vgr mate hala hangar strike long kachi song tum non kachi song pon ingchir pik lo lapen ke lak pik lo lapen ke latum lam thian ta mening je unes lo sera me pini nili puji je nili akaprek asong pela pu song pela pu song pen pun nili pupe sera me nili as a voters lapen ke nili as a public hoi pen sera me nili pulo lapen ke chuning rilo je non cem tum kelang nam de rabang ke lake nili tum alang litum aphan pin rem lo Ilitum along leyong si virdet lo lipuang te ilitum along si bang su ong munak lipudang te ilitum non ilitum karibiang long pu kasi pu sitan me ilitum tangkal aprang si karbiang long ara phan kaddu ka we phan sedame khai ka che song kardom pipajer iglo kardom nilitum ladak panjan hiri along sinon ki ke parlo lo lapen gini tum da kaddu ka we ki do an tum ke lake hiri asor lo nilitum hiri det ladak si lang nang lipudang te political lipen kali lapen komane aphlc songmen dakali lapen komane bjp songmen dakali lapen ye komane lapuson si christian dhorom pen komane lukhimon dhorom pen lapen ye komane honghari dhorom pen lapukali sadame karbi lapen ki vc lapen ki phigisi lapen khai si pu men pen si pinong we nilitum athengno lam nang chi pachoi ponji lasila bang solong pen nilitum anut lam ning jeji setame aprang si nilitum aphan chipaklang ponlo je nilitum kaning jeji lam lapen kinitum pinong we labang somi lur ki kai pen nilitum athengno ka chipaklang bangla puson helo je ilitum along hunger strike non dobom lo lake vgr along le tharle vegbeng jipu lapen halabang solong le ka tharle ji apor ke ilitum aphana extend pon bok cem amethang mata pulo mate ilitum karbiang long chief minister alang limethang mata ning jelo je evictions po lapen ke evictions po bok sedame pini arnia sedame evictions pon pe lapen halada hunger strike long ka song pon lake only ladak evictions po puphan kali sedame hunger strike long ka song pon lake kapre kapan sedame ka song pon do la sipini nilitum ladak pen or hiri pen sedame nilitum ladak chingrum si nangli tuma phan sedame ning ke pathai dunji phan mate hala hunger strike long ka chesong tum phan an ning ke pathai dunji phan si labang so milur ni tum kailo je milur ka the anga song tak thaksi nangli tuma phan nili tum chi don nun lo nangli tuma ka chesong along nili tum nang pali uneder lo sedame nili tum labang so lamar jan pen si nangli tuma ka chesong along nili tum ardinang pidulo labang so milur ke kai ka the anga song tak thaksi nangli tum ka chesong along sedame nili tum nang pathai ang nun lo lapen ke nili tum nang chidon lo nanglit tumalong nilitum nang dodun lo lapen ako labang sopor isi vera por ako nilining je tung je la puson si politics along lapen ke kumane song phani litum ki pudam jip la pugali serame non karbiang long arat an serame ka chinam nang jibang la puson helo je politics ke wang bom dam bom pu lapen ke elections ke pathu bom wang bom pu lapen ilitum langnam lo lipre karbiang long pini congress atum tanang hai tahai bjp tum tanang hai tahai aphlc tum tanang hai tahai lapen kumania song tame nang hai tahai serame song ke wang bom dam bom ji song ke wang bom dam bom ji lapen song ke nchelar bom wang bom ji serame litum karbiang long ke lake dak amat si chedot hotpo lapen karbia khai ke dak amat si chedot hotpo la potsi karbia khai ke chedot hotpo potsi hala song dum ta pachi song bom na pawang bom te pawang bom na padang bom te padang bom na kerem dum ta karem bom na ke hai dum ta pahai bom na seta non ladak ilitum karbiang long abang ke ilitum karbie tum kachipang tang ponang ji lapen ke non ladak vgr mate hala hangar strike long kachi song tum non kachi song pon ingchir pik lo lapen ke lak pik lo lapen ke latum lam thian ta mening je unes lo serame pini nili puji je nili akaprek asong pela pu song pen pun nili pupe sedame nili as a voters lapen ke nili as a public hoi pen sedame nili pulo lapen ke chuning rilo je non cem tum kelang nam de rabang ke lake nili tum alang litum aphan pin rem lo cem tum halada hunger strike do puchini lo sedame non apor hu la puson si christian dhorom atuma phala puson si nili ki pudam la pugali sedame advance
Christmas kidun apong itu mas CM lapen ke ili tu mas CM kupini bong chin kang pu along kaprek dhorong along kidun apong selame no na por hunger strike long kachi songa tuma phan bangke khumri dam be pinlang it phongta la si pini ni tu labang so milur pensi ni tum chi song pon lo hala dak hunger strike long ni tum pali dun ni da lo selame la dak pensi ni tum or hiri combine mate chingrum si ni tum pining be apor labang so milur kailo labang so milur ke kathe anga son dak ni tuma phanang pathe ang ponon lapen ke hunger strike long kachi song tuma phan ni tuma phan karbi tuma phan na kachi song pi tuma phan hala tuma phan kisung ba podedri lapen ha tum kachi song long nili tum chedon dun pang taxi nili tum labang so milur kailo nili novet kali kaddo kawe karbiang long arat an sedame kailo lapen ke kaddo kawe karbiang long arat sedame banglo asana kraksi pu nili pen akleng tum lapen ke nili pen akesar tum lapen ke nili ove mar tum sedame ning jeji dalang tahe asi nili alang tum fansi apor pilo to abang so ile tum bikhek ko alam thepin we nili ki paro hilhiri area long ni tum pipo sipin we labang so milur enang kok mala bang te litum hok pet alam the bang ke kladak pen kachini na yisi kenang sot ile tum non ne hadak heroni mate phelang pi along non litum kachi song do bom atum akorte atum phan ile tum karbia khai joknangji la pen karbia khai mo su ko aju ko phans ta melang litum akiyok wan kenangji pu akimang pen litum ta labang so hilhiri area kadogawe song dhorom lapen party politics nitum chipu pe pen chingrum si saru lapen kadowe mumartum lapen the dungdung akorte latum anta to pesi nitum pinung we labang so kachi so tum aphan bang so melur pen nitum pathe angdun lake ilitum kenang so lo alang tum akimang long ke pichun ponji alang tum akeng kam along ke pele thegi lapen nitum acm stame alang liphan tum hilhiri mate ronga so pen sami tum kachinuri pon abang kela halo alang li phan esi kachinuri dun dalam theke alang li lahin along dam lo claim lo talata chok alang li phan da choro lo claim lo setame pinia son na thak karbia kha ki sungang deng nangli ro po alang li pipo sia ken kam chi yor thek de mala sinitum ning duk pen labang so amilur sami alang li phan peklang pon lo sinitum khai ka chestong along la alang tum ken kam na ki ja pipon apo selang tum hanta isi milur ka thang son thak alang tum ken kam anu sik pathe angi anu sik pe klar je phan nitum ka dogwe hilhiri area chingrum si nitum samai apang so milul pe klar ponlo nasi lanarni setame nitum tame dun thekhe setame nitum ki dun thek he an setame nitum chingrum pen alang nitum long jakong nitum du alang nitum kemang jojetik alang nitum ka chestong jojetik nitum ta ajap thip rong setun ta nitum du dunji alang nitum ka chestong ko anma akang tui kelipon nitum tal ansi ajap dunji la selang nitum hata ning khelo nitum hata alang litum aphan ninge theson thak alang litum tani tum haning thepan pu pusini tum ta alang litum phan chuning rilo alang litum hata ning pathe pole thorlo la sinon nitum hilhiri ke parlo da men singrong par ali men singrong osar erong par chataya mate arong aklam long sini tum non elabang so pinuwe apor labang so milur en ponlo la selang litum phan he ki jog wanangi karbi lote karbi pu ang thek ni tum ta karbiang se alang li tuliram rong hans tami karbi amunit mel lapen kanselong cari tumanta BJP amunit anta sob karbi amunit pi posi piniani hala alang litum kache songlong kelin thekhedan ma alang litum kang chir kalang it pinian ni sirkep ni kep ke pleng tanglo alang litum kang chir kalang it pen ki thi ta ki dopo na selang li piniani no anta le thekhedan lang posi ni tum alang li phantami ni tum ronga sut mes tame alang li phantami condemn ponlo alang litum kache song ing ton detik ni tum rong so pes tame ing ton non thek thelo le pelang ni tum ko anma ken kam ki yor ni tum talansi ken kam ki yor ni lasi nilihin pen ke peklang ponjelam theke la pansi ing ton ekol la sene tum ka dog vetala bang so milu ang song rum ke ji phansi ni li na tum ha chuni ni le lo ili tum isia bang ke ning ki duk ta do ta pe ning ki pung ta do tambang ma atheke non penang anan ni ki ding ni kep an bang do lo ni le tum social media long sita thek long lo alang le tum hunger strike alang litum kan chir kelang it lamanta ni yeon e la subot sonsi alang litum sunglo duglo la si bangga ni litum alang litum long sido la si labang so ke song long labang so alang litum ke mang long ni litum dolo la pen litum da arjab dun lo la pen labang so ke mang ka pichun ye phat council pen sitame nang litum no sedeng ra alang litum ke mang pen ke mang along ba ke mang dokok ke mang pen da job nang le tum
chính kỳ chính vậy đam thắc và chính kỳ chính vậy đam tê của xin đi năng lực tiếng council sở phán tài chủ ninh ri lo thế cái ilitum Caribbean long le phelang cái ilitum là basona long le cái ilitum long thai về lửa ilitum long le yong si virdet lo li puang te ilitum long si bang su du bang su omunak li pudang te ilitum non ilitum Caribbean long pu cái pu si ta me ilitum thang ta le về lửa non ilitum cái take long si ta me ilitum Caribbean long si ta me ilitum council long aja kong thang ta ve la ilitum ning duk me yo la bason si ilitum kado kita chini lo la posi ilitum pinung we la bang so sa tai long ilitum ke bang ala odai so la ke hala bang so hunger strike alang ilitum ke mang ban la bang so hunger strike ka pichun thek ji phansi ilitum pinung we ilitum ning duk la pen ning ke pung pen ilitum wang lo la si pini ladak ilitum ka chesong ka do ka we ladak ipu tum lo la pen kesar tum bahini do alang tum apan si jase met pet nili churu lo ka churu ta kenang sot athe alang tum kesar pik lo setame nili tum ladak risomar kang tang tum la pen kesar mar kang tang tum nang chesong nun si ili tum ka do ka we kar biara da pan ka chirai kom ji tum lo la si alang tum ta jakong do pik lang non he jong lam kaning je la ke nili phulo apen ke ili tum anda aphulo alang li kesar pik lo setame non la bangso ka chesong along alang li ta udun de rapot si alang li phanta churu par pik lo la si non ke nili tum nang li tum aphan nang li tum long si do lo je nang li tum thang ta pheri nang ne hanggar strai long ka chesong tum phan nili amen pupelo la pupilo sedame nang li tum along nili tum do nang li tum yong si kopine kisung no li purang de nang li tum li kisung gali la ke nili tum si kisung la pen la ke karbiang long si kisung la si pini nang li tum ka do ka we o la pen khai si kisung la pen khai si kisung la ke kumara khai lo li pung de ili tum karbia khai si kisung lo la pen kumara khai si hala VGR phan ka chesong lo li purang de la dak di mahasa tum nang ka chesong nun kali kopine kuki tum gali la pen kumene amezo tum gali la pen kumane arengma tum gali sedame la ke li tum VGR phan evictions break nang ji puke li tum karbia rat si ka chesong la pot si li tum si chesong thip nang po la pot si nilitum nang litum long dolo la si ka chesong slogan itum hang sinang VGR eviction city nitum sangse khai ka che song along tum chuncheting tum sangse karbi khai ka che song along tum chuncheting tum sangse VGR along chuncheting tum sangse ansing to nito kado ka wait tame chesong ra perpot churo par piglo pini nang litum pen lansi ing tos pan ko karto